indlala enkulu, indlala esisimanga for iminyaka esixhenxe. iBhayibhile lami yaba khona indlala kweli lizwe futhi yaba nzima. iBhayibhile ekubeni inzima nendlala kwanyanzeleka ukuthi makubanjwe namavukutu. Ngiyabona amavukutu lamahobe asendle kuthiwa ne iBhayibhile lixhelwe kuthengiswe kude kuthengiswe nendlelo yalo. Ngiyabona indlelo la ndayihlala ukutya kwade kwathengiswa nayo. iBhayibhile kwade kwathengiswa okanye kwatyiwa indlala yenza ukuthi kude kutyiwe nenhloko leyedonki. iBhayibhile isimanga indlala inzima ngendlela emangalisayo. Now lithi ke ngoku iBhayibhile lami noba kunjalo tata kukhona lendlala, kunamadoda amane abekwe ngaphandle esangweni lendlu. iBhayibhile lami la madoda ngexesha indlala ingekabikho bekumane kuthatha ukutya aselwe kube kukutya kude, emveni koko lo wajike abaleke azame la madoda ukuya athatha ukutya phinda ngene bahamba qamba lento. Xa kuthethwa ngeSamari okanye kuthethwa ngoIsrayeli kuthiwa kwaIsrayeli bavala ingcango okanye kwathi xa bebona inkomani le njengoba iyikomani into ibisenziwa bekusakhiwa udonga olukhulu kuthiwa yikomani, kube khona igate eyodwa, igate ekungenwa ngayo, mhlawumbe kube khona negate ekuzawuphunywa kuyo ngaphaya. Kodwa bekuba khona igate wena ukhuze xa kuthiwa iindonga zeJeriko okanye iindonga zaseJerusalem bekusenziwa loo nto. Iindonga ezinkulu indawo le ibiyelwe ngodonga. Nikhona hlobo zenkosi. Naw la madoda wona akhutshelwe ngaphandle kule ndawo, alahlelwa ngaphandle, ahlaliswa ndaweni ithile. Why la madoda ehlaliswa kule ndawo? Sizawuza apha. Now iBhayibhile lithi njengoba lendlala nje ininzi inkulu, uElisha wabe selephinde prophet. Emva kwexesha indlala abantu sebencamile, wabuya uElisha waprofeta, wathi uElisha ngomso lo usayo indlala izawuphela kuthi. Wathi indlala izawuphela. Lithi iBhayibhile uthengele bathi uElisha thethe loo nto, wathetha umphathi indoda the right hand man kakumkani yathetha, but yona ithetha ngoba ibona isimo. Yathi mfondini khona sekwatshiwo kwathiwa uThixo uvule ifestile ezulwini. Ucinga bafoma ingenzeka njani loo nto kwesi simo esinje? Uthi uElisha xa ethetha nayo uthi uyabona ke mfo kaThixo lento uzayibona ngamehlo kodwa ngeke ungcamle wena kuyo. Bamba ke sesivala la madoda isizathu sokuba abekwe ngaphandle. Lithi iBhayibhile la madoda ayeneqhenqa ngokomthetho wakwaIsrayeli. Umuntu oneqhenqa bamba ndifuna izinto sephethe abanye abantu abaphethanga nto zobhala. Xa ngifundisayo samanje ngiyithanda ukuthi umuntu abhale. Ngokomthetho wakwaIsrayeli kunezinto umuntu oneqhenqa owayezenza noba owayezenziswa. One, umuntu xa eneqhenqa kwaIsrayeli ebengahlali phakathi kwabantu, ebehlaliswa kude nabantu, engabikho phakathi kwabantu. Two, umuntu oneqhenqa kwaIsrayeli ubethi uba uzawuhla ngesi strato salapha the main street, ebethi engena before lasekile okanye apho ungena xele komani, ebethi ufuneka abe nengubo zakhe njengefake izingubo zakhe nje zinxibile apha emazantsi nalapha ezingubeni kufuneka efake intsimbi ekhonkcezayo.
Le ntsimbi nje bikheqeza nje naye ishukumisa. Uyeza ufuneke ngomlomo wakhe ekwazile, sukani endleleni ndineqhenqa. Akwaze sisa khenqe, sukani endleleni ndineqhenqa. Sukani endleleni, ahambe eneqhenqa ayophu ukuba lo muntu kuye kwenzeka akayenza loo nto wabonwa sephakathi kwabantu. Bekuthathwa amatye aquluthwe afe. Nikhona sizokwazi? Now ufuneke khalisileke leqhoko entsimbi atsho sukani endleleni ndineqhenqa. Athi xa esenedlulile kule ndlela ekudluleni kwakhe into ibisenzeka tata, athi njengoba senedlulile bonke abantu bavala izindlu zabo for 7 days kungaphumi mntu phandle, ngoba iqhenqa eli belifana nento ethi xa ikufumene inyama le ibe ngathi iyankuphuka iyaphela. For 7 days kungaphumi mntu. Ukuyibona kwethu noba kuvele kwawa into encinci, into engenomsebenzini engekho ibonakala, ivele ithi nca kuwe, ibivele kubetha umzimba wonke ube njalo. Number 3, bevalile for 7 days. Number 3, iqhenqa eli belisithi xa likufumeneyo lokubethe impumlo ezi zibedlaka-dlaka, ziphele impumlo ezi inyama kube ngathi kuzawuvela imingxunya le yempumlo. Number 4 okanye number 5, belilithi xa lukubetha iqhenqa lukubethe imilebele yonke iphela amazinyo abe ngaphandle, ufunyelwe liqhenqa. Now bebekelwa kude aba bazalwana, masambe ke keyboard player wabo. Now lithi ke ngoku iBhayibhile bebekelwe ngaphandle nje abazalwane kukhona indlala. Kanti njengoba kukhona indlala aba bazalwane belambile behleli ngaphandle. Lithi iBhayibhile labo bathe besahleli phofu njalo esixekweni abantwana baka-Israyeli yena kwavakala kwabahlala phezulu. Kukhona le ndawo yakhiwayo kuthiwa yinto nakane apho ugadi wakhona kukho abagadayo, bakhwaza ngaphakathi, madoda ziyaduma. Bathi abaphantsi kwenzeka ntoni? Bathi nanga amaSamari ngaphandle sizovincela. iBhayibhile ngaphakathi esixekweni yindlala, ngapha esixeko yiphi izolwa nathi. Ngamanye amazwi asinandawo yokubalekela babamba loba belapha ngaphakathi amasimi abo angaphandle, abakwazi ukuphuma bayokhinqolo wentsimini. Indlala ibafumene ngaphakathi, ngaphandle impini, ngaphandle imini ilindebona. Kuhlelwe geyithini madoda ephumileyo ziyithethu intloko. Bahlala ngaphakathi abantwana baka-Israyeli. Bamba lento into ebuhlungu njengoba behleli ngaphakathi abayabona babalambile. Kungcono ababalapha kuko kodwa izinto bezikhona kutyiwa zona, but aba bangaphandle bona akho nento abayityayo. Kodwa lithi iBhayibhile zahlala ezanto ngaphandle zilambile zinjalo. Kanti isimanga tatam, isimanga the more bebalambisa, if the more bebafaka kwi-fasting, ngamanye amazwi xa bebalambisa esuswini babanikeza amandla okuthandaza. That is why nathi uzawusiva ngelinye ixesha sithi ibandla bakhe bingene kwi-fasting, ngoba sazintwayo ukuthi ibandla uba lingena kwi-fasting lingene emthandazweni. Ngamanye amazwi xa lingene emthandazweni lisondela kwithixo. iBhayibhile lamzala ngezanto zingaphandle, iyileyo naleyo iBhayibhile zajongana ezanto. Enye yajongene yabuzenye kwenye
yaphendulenye yathi uba makuthini. Yathenye madoda, kunoba sifele apha, kungcono sifele phakathi, kungcono siyofela ezitshaleni zethu, ngoba uma sithe sahlala apha siyawufela kule ndawo, kodwa kuhle ukuthi siyofela phakathi ezitshaleni zethu. IBhayibhile yabuza indoda uthini umfundisi, uthi makuthini? Yathenye masiyeni phambili, zathe zambima kunjalo makuyiwe, zaphakama zanto zingena mandla, zaphakama zanto zirejectiwe, zaphakama kancane kancane. Anye yamangene yathi masiyeni madoda apha yaphakama kancane, ithi kayikali yathi yaphakama iphelelwe ngamanjiwe, ithanye phakama kusoka bawo, yakhe sifele kule meko. Phakama siyawuhlala phakathi, zaphakama zanto zaya, ziphelelwe ngamandla, kodwa zaphela phambili kancane kancane. Ithanye ngathi iphelelwe ngamandla, ithanye masiye, wakhe sifele kule ndawo. Yena sabona ngizothetha nabantu kule ndawo yalapha mami, ungavuma ufele endaweni yokushaba, ungavuma ufele kule ndawo athi usathane uzawuphelela kuyo, ungoma ufele phakathi.
phambili amadoda amasamala athi madoda niyayivale lwasivayo yathenya indoda ndizimpi ujivatwa wena yathenya ndizumkhosi uyabonakala ukumkani wama-Israyeli usihaya lushela impi ithi ibhayibhile batheleni babatsho ingulowo nalowo wathi kunoma ndihlale kule ndawo kunoma ndihlale kule ndawo ibhayibhile lakhulula iingubo zabo bazilahla phansi yabangulawo nalowo wabaleka nobomi bakhe uyabona bazalwane ngizothetha nani uyabona iintshaba zakhe zibambe izinto zakho zizobaleka zishiye izinto zakho wathi lowo nalowo madoda icaba ukuthi sibaleke apha uyabona inye into ezawunceda mntakatata inye into ezawunceda ingathe nabantwana bakho bangahleli basisimo bakuso inye into ezawunceda sasubheka phambili basibona ukuthi silungele wena ngafuni
zabo zodwa bashiya negolide nesilivere. Ithetha ukuthi ezi zinto bashile ibingezo zabo, kodwa basishiye abanikazi bazo. Azalwane, usaphela kanangxaki nezolo lomntu, akanangxaki nenamhlanje lomntu, kodwa into enengxaki nayo usathana lingomso lomntu. Number 2, usathana kanangxaki nabantu abangalothethi kuye. Abantu abaphathisa usathana ngesisu ngabo abantu abayingxaki kusathana. The reason yokuthi ezi zinto zibahlele. Mama, do you know mfundisi ukuthi omnye umntwana uyakwazi ukubanjwa tata ngenxa yegama alinikwe ngabazali bakhe? Ngoba umzali nomzali xa enika umntwana igama umnika ngoba enenjongo, umnika ngoba enephupho. Athi umzali ngoba ukhule sobola nasemtshatweni wakhe wasobola, athi ufumana umntwana athi lo mntwana igama lakhe usakhumzi. Bathi nosemnyama uzawusenzela ingxaki ngoba lo mzi uzawakhiwa nguye. Bathi nesawuyenza sambamba ngotywala, uzawusela utywala. Bathi uvumela ntoni wena ukuthi umntwana akhasele kulo meko? Vumela ntoni? Vumela ntoni? Omnye uhlangana nomyeni wakhe kwathi umyeni wakhe nguThembelihle. Apha ungena emtshatweni angasele ayisuka umyeni. Kanti ubanjwe ngegama. Ngoba abazali bakhe bababona ithemba lokuthi nali ithemba kule meko esinayo, nali ithemba esesinalo. Athi usathane zambamba ngalo eli gama ngoba uzawudenzela ingxaki. Uzawudenzela ingxaki. Izinto uThixo asenzele zona wenzela ukuthi kudunyiswe igama lakhe. But now noThembelihle xa ezawuba lithemba kweli khaya, aba bazali bazawuthi uThixo mhle. But usathana athi ngeke mphakanyise uThixo ndikhona, sambamba ngekhaya. But wena into mawuyenze, the devil, you are the liar. You are the liar. Uthi ulikoki Sathane. Ngakho umntwana afele kule meko. Ngakho umntwana afele kule meko. Umbambe ngesandla izakhono. Umbambe ngesandla mthandazweni. Uthi uThixo ndisohla naye. The devil is a liar. Ngakho umntwana afele kule meko Thixo. Ndizawuyaphi izinto zabo zikhona. Ngakho umntwana afele apha. The devil is a liar. Thixo, sihlala
phambi ngesikhalayo. Kodwa wena jonga le impempe ejongele mesh. Jonga le impempe ephethe le image. Ngamanye amazwi jonga udikhoyo yena yedwa. Nguye ophethe ubomi bakho. Uba yena sithi abungapheli ngawe, qhubeka mntakatata ubheka phambili. Uqhubeka sowuhlabelela ngokuthi imizamo yam yawuphela ndawufika kuwe. Thixo noma ngangitsaletsa bafuna ukunyathela kuphele ngabo, kodwa yami imizamo yawuphela ndawufika kuwe. The day kuthiwa ulela ujonga phezulu, is the day kwakuthiwa impempe yakho ikhalile kuphelile ngayo. Ngakhathali ntakatela noma kwazokuthi isihlangu sakho sinye simkamacala, kodwa ithi Thixo ngekhe ndifele kulo meko. Noma isiketi sakho sinye sowusaziwa ngaso, ithi Thixo ngekhe ndifele kulo meko. Noma sowuyinto yokuhlekisa kuhlaleni, hleka kodwa kuhlekiswe nangabantwana bakho, kodwa uthetha into yodwa uthi Thixo imizamo yam yawuphela ndawufika kuwe. Ngeke ndifele lapho. Bathi abantu ngeke kulungele into Bhayibhile lithi ayikho uThixo into emnqobelela. But the only thing weyifunayo uThixo kukuthi wena wenze ngokwakho amandla. Alright, mandingayibeki ngona hlobo. Kukuthi wena wenze uthi apho uphelelwa khona ngamandla, yena uThixo akhathe yena phike phambili. But uThixo akakwazi ukusebenza xa uhleli, uhlale wona simeko. But uThixo uqala ukusebenza xa uthatha istep waphelelwa ngamandla. Athi uThixo wenzile ngawapha amandla, sakungenelela mna ke ngoku. Kodwa umshayeli uthandayo othi kwahlalwa phansi, kwagqitywa ngempilo zethu. Yibona sisimo okuso, akusosimo uThixo owathi xa ehlala emazulwini eplana wathi yimeko yakho ne-forever and ever. Do you know that ukuthi ezulwini kuzixesha lokuthi ingulowo nalowo adlalele iTV? Udlalela iTV uboniswa izinto ubuzenza nokungazenzi, uboniswa zinhle nezimbi. Abesebuya uThixo akubonisa izinto bekumele bakanti wena uzifumene. Awazifumana ngoba uye wahlala emekweni. Athi uThixo siyo le imeko ndakudalela yona le. Useza umahlelo sakubona uThixo adlala. Athi uThixo jonga wena. So ufihla amehlo ukuthi Thixo yindini. Athi uThixo nguwe. Athi nguwe. Apho uThixo agqithe athi nasi izinto bekumele uba wazifumana. Kanti ingxaki yakho wahlala kwisimo abantu abathe usiso ungesisongo. Akuyiyo lento abantu bathi uyiyo, uyilento uThixo athi uyiyo. Le abantu bathi uyiyo akuyiyongo. It is enough
sihlale kwimeko yokuhlupheka singadalelwa ngokuhlupheka. Uyazi mntana, ifuna ukuqalisela phambi ngazixelela ngathi soze ndifele kwimeko yokuhlupheka. And ekhaya, I'm the first one who played family yasekhaya. Ngoba ndathatha isigqibo esithi Thixo ngeke ndifele imeko yokuhlupheka. Noma umama wahlupheka notata, but not mna. Zangithilakele kubo, kodwa soze ndinoThixo ngaka. IBhayibhile ethi zonke izinto zisesandleni sakhe. Because we call it the season. People were to make a useless God. Amen. But we took over to was a kingdom. But the problem, wherever to one Christian is over, who don't uzomazi ukuthi usilise ukhwalwa nawe uhlale kulo meko. UnoThixo othi xa ndaphethetha yena athi ndingulo ovulayo kungavali bani. It is enough, bazalwane. Ixesha lokuthi sihlale but no, I will never ever ufele kwisimo esingesisonke. IBhayibhile namadoda njengoba bebheka phambili awanamandla, but akaxhaphazela yaya abambe into eyodwa athi ngeke sifele apha thi. Bamba, what I like xa begqiba uthi omnye xa ethetha uthi madoda xa sifele apha sizawufela apha sizawufumana ntoni? Kanti kungcono kuthiwa sife sizamile. Kunenye ifilimu endikhe ndiyibukele eyayisithi Get Rich or Die Trying. Nineyikho bazalwane? Ithi lena kunoba sifele apha madoda kungcono kuthiwa sifele phakathi empini. Ngoba ingathi ebambe ivesi ethi impumelelo yakho iphakathi esivunguvungweni. Iphakathi esivunguvungweni. Ngamanye amazwi ukuze ufumane le ufuna ungene phakathi esivunguvungweni. Zathe izinto sizayo. Kuyabonakala sesifikile uba masamara khetha usibulala usibulalake. Kodwa bathe asindisa usindisa. But ngeke sifike lapha thina. Zaye izanto zigqazela. Kanti njengoba zigqazela uThixo utshintshe imeko. Ngoba uThixo wethu nguThixo okhawuleza ahambe phambili. UThixo sihambela phambili. Uthi ufika uThixo sehambe phambili. Ufika uThixo sehambe phambili. Ebese mntenda uThixo mna ivili sokubheka umuntu uyofaka umsebenzi ufuna umsebenzi uyofaka isivu ufika uThixo sehambe phambili. Ayitsali isivu
yakhe ngaphansi ayifanele ayibeke ngaphakathi ngoba uhambe phambili uThixo wethu. Dibendele zathe zaluzisile kanti phambi kwazo kukhokhela impi yasezulwini. Aba bangapha yabavimbi yamahashi bavimbi yabahamba ngenyawo kanti impi yasezulwini iyaphambi kwabantu bakaThixo bafika yalwa yabadilisa. Bona aba xa befika bafika zonke izinto sezidilizile. We're going to pray. Sizothandaza. Ngifuna ukuthandaza nabantu abathi umfundisi ngeke mfela kule meko. Sofohla. Ngeke mfela kwesisi. Ukuthandaza nabantu abathi Thixo Chaba zamsenze zivimbi enkulu. Senze zivimbi enkulu. Athi nalo bengafuni umvebuza ukuthi uhamba nabantu. Ngithanda kubona ngoba nakuhamba nabo. Kanti uThixo kwenze wahamba naye. Do you know ukuthi izinto ziyenzeka nya? Ubusi bona bazalwane siyahamba sonke. It's a true story esizosithetha sesivana sithandaza. Anshumayeli ngayo bazalwane but ndiyathanda ukwenza umzekelo ngoba yindoda le ehambe noThixo uthatha ubheki. Uthatha ubheki ukuthi ukhe wayendaweni washumayela. uThixo wehla izulu lehla. Kanti uthe ehamba endleleni waze it's a true story. Mina abanye bayayazi waze uthatha ubheki akwazi uba utheni na kanti imoto uthe uthatha ubheki wawo imoto ekulaleni kwakhe kanti uthatha ubheki usithi sihambise kwani kukhona ingelo sezilapha. Zafika zakhupha imoto eceleni zamthatha zamlalisa ngemuva. Zaqhuba imoto. Uyasazi lo baleka? Yes. Uma mina uyalazi lo ba? Ngoba ebethe uzayotha imoto egarage. Igarage avela qhubeka kuyotha kuyo le. Kuthiwa waya wangena egarage. Imoto iqhutshwa zingelosi. It's a true story. Unele yena. Xa ephinde uthatha ubhengeni inesothi petrol. Zathetha i-petrol attendants. Sathi tata ngoba nabo bafuna uhamba nabo bahleka ngakho. Wakuthatha ubhengeni kana bafana bebehamba yedwa. Ngathi i-petrol attendants tata ubuhamba nabanye abafana zange ndababona abantu abangekho. Uthi ndaqhatha ifunde ku-Eli. Eli yethi iBhayibhile uthe uEliyeza uhlaselwe ehlala nomfana wakwakhe. Wathi umfana xa ejoga entabeni wabona impi enkulu. Wathi umfana Nkosi yami sizawuthini impi engaka? Wathi uEli yaThixo uvula amehlo abone ukuthi baninzi abangakuthi kunabaya. Uthi intoni lento sometimes uthi xa uhamba ngemoto omnye umama utsho uthi umfundisi ndathi ndihamba ngemoto. Uthi ngabaleka imoto kwazimoto esisiphekepeke kum uthi ndathatha ngocimela. But imoto yaphuma ecaleni xa ndivula amehlo ndigqithile kuyo imoto yamayinawo nomkrwelo. Ebazalwana sihambi sonke. Asihambi sonke. Kukhona sihamba nabo. Sapheka phambili ezanto. Kanti izulu selime ngakubo.
nihamba nabo iyesezulwini yabalwele bafika izinto zonke sezigqibekile. Do you know abantu abayikholela lokho ngithethayo? Abantu abayikholela ukuthi awuhambi wedwa xa uhamba. Awuhambi wedwa. Awuhambi wedwa. Sime ngenyawo sonke.